Rimchaksoa na·simang sakantiko Ra·chimong Tech News-ona. Da·alo anga na·simangna dingtangmancha mai dake an·chingni assignment-ko ba an·chingni files-rangko, documents-rangko an·chingara mai dake an·chingara submit ka·na gita an·chingara PDF file-o tariemingna man·gen. Ba na·simang share ka·na sikenchimode mai dake na·simangara share ka·atna gita man·gen. Unigimin na·simang ia video-ko a·bachengoni bon·ona nibo, unosa na·simang name dake rongtale ma·sina gita amgen. Unigimin saksa angni jonggipa sing·achim mai dake anga angni assignment-ko PDF file-o tariemingna angara submit ka·na gita man·gen ine sing·eachim. Unigimin na·simangba indake jajae donggenchim ong·ode na·simang ia video-ko a·bachengoni bon·ona skip ka·gija nibo, unosa name dake rongtale ma·sina gita amgen. Unigimin na·simang indake jajae dongana batede na·simang ia video-ko name dake niangbo. Unode na·simang maming neng·nikani grian na·simang submit ka·na gita man·aigen. To an·ching somaiko ru·atgija an·ching da·o joljol niangna. Angni bimang Rick Sangma ong·a. Da·o anga na·simangna mai dake PDF file-o tariemingna na·simangni assignment-ko na·simang submit ka·na gita man·gen. Anga mesoke on·anggen. Iako dakna gita na·simang minggni chol ong·a. Ge·sara na·simang Play Store-niko na·simang ge·sa apps-ko download ka·na gita nanggen. Aro ge·sara ong·aha na·simangni Google Drive-on na·simang tarina gita man·aia. Unigimin anga da·o third party apps-ko ge·sa download ka·emingna na·simang mai dake dakna nanga uko mesokanggen. Uni ian neng·ranggipa chol ong·a, na·simang Play Store chengbo. Na·simangna anga simple process-ko mesokatenga. Uni ja·mano na·simang tap ka·bo Cam Scanner, ia kosako nikenggipa ne, Cam Scanner ine na·simang tap ka·bo. Uni ja·mano na·simang Cam Scanner ingipako na·simang tap ka·ani ja·mano na·simangna ia files-rang bang·en na·simangna mesokgen. Ia apps-rangko na·simang badiako nangnika na·simang download ka·e jakkalna gita man·gen. Angade angna jakkaltogipakosa na·simangna mesokatenga ne. Mainanoba angni mobile-de Redmi ong·ani gimin mitam apps-rangde name dake kam ka·ja. Unigimin anga da·o India-ni tarigipa ge·sa document scanner ong·a ia, na·simang nikna gita man·enga. Iako na·simang download ka·e ra·bo ne. Document Scanner Made in India PDF Creator ingipako na·simang download ka·e ra·chengbo. Uni ja·mano na·simang open ka·angbo. Anga na·simangna open ka·e mesokatenga. Na·simangna ian dake sokbanaba donga, na·simangna open ka·o ne. Uni ja·mano na·simang ia dot nikenggipao na·simang tap ka·bo. Uni ja·mano na·simang create folder-ko tariemingna donna gita man·gen. Indiba anga na·simangna simple process-ko mesokatenga. To anga joljol scan ka·emna mesokangaigenmo. Mainanoba somairang ru·uta. Unigimin na·simang iano konao nikenggipa ka·machi iano camera nikenggipako na·simang icon nikenggipako na·simang tap ka·bo ne. Iako na·simang camera icon-ko tap ka·ani ja·mano na·simangna nike nakatgen, uno na·simang badiako nangnika na·simangni face-ko na·simang ino scan ka·e ra·bo. Ia ge·sa scan ong·jok, na·simang iko crop ka·na gita man·gen, na·simangni ska gita mai dake na·simang crop ka·na ska. Ia nike chonema dal·ema na·simangni ska gita dakna gita man·gen. Uni ja·mano iano na·simang niken color ingipako, na·simang ia color ingipa step-o mai dakgipa color-o donna ska na·simang. Ia nike dingtang color-o on·na ska, ma iano normal-o donna ska na·simangni ska. Anga uni ja·mano tick ka·atenga, ia ka·ma nikenga tick-ko na·simang tap ka·bo. Ia ge·sa ong·aha, uni ja·mano na·simang aro nangnikgenchim ong·ode na·simang scan ka·angaibo. Jedake anga iko scan ka·atenga da·o. Gnigipa page ong·enga ia. Ia ge·gni ong·jok. Uni ja·mano indake nakatode na·simang iko rotate ka·na skode man·gen, na·simangni nangnikani gita. Uni ja·mano iano ka·mao nike na·simang continue ka·angaibo, baita page donga. Uni ja·mano ge·gipinko an·ching niangna. Iakoba scan ka·e mesokatenga. Ia ong·jok, uni ja·mano continue-ko na·simang step-o, na·simang crop ka·na skode man·gen ne, crop ka·e ra·bo. Uni ja·mano na·simang ong·aha ong·ode, na·simang iano ka·mao niken tick mark-ko na·simang tap ka·bo. Ia ong·aijok. Uni ja·mano mamingkoba dakna gita nangja, ia save ong·aijok. Uni ja·mano na·simang back ka·e ra·bo. Ia na·simang kinggittam page-ko anga na·simangna mesokatachim ia nikenga. Ia kinggittamko da·o mai dake PDF file-o tarigen. Unigimin na·simang iko step kame dongbo. Uni ja·mano tick ka·e ra·bo nike ge·gittamko. Uni ja·mano ia na·simang kosako nikenggipa na·simang ia jakasijipako first-gipako na·simang tap ka·bo. Da·ode na·simang nikna gita man·engaha ia PDF file-o create ong·jok. Uni ja·mano na·simang iano ka·mao niken share ingipako, compress, size, share ingipako niken, na·simang ia share-ko tap ka·bo. Uni ja·mano share as PDF ingipako na·simang tap ka·bo, unode PDF file-o create ong·genok. Share as PDF file-ko an·ching tap ka·jok. Uni ja·mano na·simang niken ino na·simang save to drive. na·simang Google Drive-o save ka·e rakkina ska, ma WhatsApp-o send ka·na ska, ma na·simang Gmail-ni through na·simang watatna gita ska, na·simangni ska gita na·simang share ka·atna gita man·gen ne. Ian ong·aijok, na·simang ianon gimikkon dakna gita man·aiha. Indiba anga na·simangna save to Drive inggipako ra·angemingna Google Drive-o save ka·emingna anga na·simangna mingsako mesokatgen. To anga save to Drive-ona re·angaha. Uni gimin na·simang iako mairike nangnika na·simang ia document title-ko see ra·na gita man·gen. Chingmotan anga HHS ine see donaha. Uni ja·mano ka·mong dake na·simang save ka·bo iko. Ia save ong·aijok Google Drive-ona sokangjok ide. Uni ja·mano na·simang Google Drive-chi re·ange nibo. Ian dake uploading inggipa nakatgen ne. Na·simangna Google Drive-chi re·angenchimode na·simang ian dake uploading-ko na·simang nikgen mainanoba ia download ong·enga. Ia Google Drive-o upload ka·e dongenga. Uni gimin ia save ong·kujana kingde na·simang sengna gita nanggen. Ia ong·jok. Ia HHS nikenggipa angni tarigipa. Iako na·simang tap ka·bo. Na·simang mairike taria undake nakatgen, ia nikjok na·simang PDF file-o ia ong·jok. Da·o iko mairike send ka·gen, na·simang email-ni through. Na·simang email-ni through send ka·na skenchimode na·simang ia konao nikenggipa ge·gittamo na·simang dot-o na·simang tap ka·bo. Kosako nikenggipao. Uni ja·mano na·simangna share ingipa nakatgen, share-o tap ka·bo. Uni ja·mano na·simang sana nangnika. Chingmotan anga GGG seemna iano anga watatna skenga gmail.com amikana inemingna na·simang ino na·simang sana nangnika. Chingmotan na·simangni college-ni email-rang ong·ode college-ni ino Gmail ba email-ko on·bo, dakemna na·simang ia ka·mao nikenggipa add a message ingipa dingdingko na·simang nikgen. Iano na·simang arrow dakgipao na·simang tap ka·atgenchim send ong·aino. Uni gimin ian na·simangna namgipa chol ong·a, na·simang ian dake tarie ra·na gita man·gen. Iarangsan angni video, na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, ba angni channel-ko namnikenga ong·ode, gital manderang ong·genchim ong·ode, like, share aro subscribe ka·bo aro notification bell icon-koba sikdepjolbo. Aro an·ching re·baenggnignigipa video niangkugen. Uni gimin angni video-ko iano dontoainok. Nisoenggipa sakantikon mitela aro namgipa Happy Independence Day-o na·simang kusi ong·e dongchimbo. Iarangkosan anga na·simangna mesokatemingna ku·patianiko aro ia namgipa salko sikaniko on·an baksan angni video-ko iano dontoainok. Nisoenggipa sakantikon mitela.